дар ҷануби тоҷикистони пурфайз дар оғӯши ноҳияи Шамсиддин Шоҳин деҳаи зебое бо номи Ёл ҷойгир аст. ин деҳа гӯё ҳалқаи сабзу нилгун дар миёни кӯҳҳои доманадори пурбоғ. ҳавояш софу тароватбахш, обаш поку ширин, табиаташ ончунон рангину дилписанд аст, ки ҳар нафар ба дидораш ошиқ мегардад. дамидани субҳ дар гӯшаи дурдаст вале дӯстдоштанӣ аҷаб хушоянд асту гуворо. сангу сабза, гулу гиёҳ ва дигар гуногунии биологӣ, ки аз покиву зебоии ин диёр шаҳодат медиҳад, бо тулӯи офтоб омезиш хӯрда ба дидаҳо нур ва ба дилҳо сурур мебахшад. ҳаво пур аз атри табиӣ ва рӯҳбахш аст. боди кӯҳӣ ба ҳар нафас накати зиндагӣ мебахшад. дар кӯҳдоманҳои ёл гӯё дасти қудрат пардаи рангоранг кашида бошад. гулу гиёҳҳои шифобахш, буттаҳои рангоранг, алафҳои бӯистон ба ҳусни ин гӯшаи диёр зевар мебахшанд. накати гулу буттаҳо ба машом мерасад. инҷо ҳар нафас мисли нӯшидани оби ҳаёт аст. табиати канори ёл на танҳо зебо, балки пур аз ҳаёт аст. дар ин сарзамини фаровон ҳайвоноту паррандаҳои бешумор зиндагӣ доранд. аз капку мурғи ҳилолу уқоб ва шоҳини баландпарвоз то ҳайвоноти нодир сукунат доранд. ҳайвоноту паррандаҳои зиёд ин маконро хонаи худ интихоб кардаанд. вақте сайёҳ ба баландии ёл мебарояд, дар нишебиву доманакӯҳҳо селаи капку дигар намуди паррандаҳо, хоса уқоб ба чашм мерасад. парвозҳои ҳамоҳанги капк, ки аз миёни буттаву дарахт гулҳои рангоранг ва харсангҳо бармехезад, садои болҳояшон бо шамоли форам меомезад, ки ба гӯши одам мисли навои озодӣ ва шодии зиндагӣ мерасад. тамошои ин манзара рӯҳи инсонро болида месозад, дилро ором мекунад ва ба табиат муҳаббати касро меафзояд. аммо тоҷе ки ин табиатро шӯҳратманд кардааст, ин бузи кӯҳии морхӯр аст. ҳайвони нодиру зебо, ки шохҳояш мисли чархболҳои печон ба осмон рӯ меоварад. воқеан бузи кӯҳии морхӯр ганҷи нодири табиати тоҷикистон ва ифтихори мардуми ин сарзамин аст.
مارخور آزادانه از یک شاخ به شاخ دیگر میپرد. گویا بال دارد و از آزادی سرود میخواند. چشم مارخور مثل دو گوهر نورپاش به آفتاب می درخشند که در آنها نور زیرکی، شکوه و آزادی همزمان تجسم یافته است. شاخهایش که با پیچش‌های زیبا به سمای کبود بالا می رود، گویا رمز افتخار و استواری است. وقتی مارخور با زیبایی بی‌نظیر از یک کنار کوه به کنار دیگر می گذرد، انسان احساس می کند که آزادی در این کوه ها جسم گرفته است. امروز سرشمار مارخور در این منطقه زیاد گردیده منظره های عجیبی می آفرد که دل هر بیننده را مفتون می کند. مخصوصاً صبحگاهان و بیگاهی روزی در دل طبیعت دلفریب تماشا کردن مارخور در دل شاخ زیر درختان گوناگونی رنگارنگ به کس حلاوت خاصه می بخشد. حفظ و نگهداری این گنجینه نادر طبیعی و دیگر گوناگونی بیولوژی در حدود زیاده از 12,000 گکتار منطقه به ذمه شرکت شکاری عالم وحوش واگذار شده است. مقصد ما نگاه و بین و حفظ نمودن حیوانات نادر از جمله بز مارخور می باشد. ما همه وقت همیشه پیوسته کوشش می نماییم که چنین حیوانات نادر را حفظ نماییم و سرشمار آن را زیاد نماییم. در حدود خواجگی شکاری عالم وحوش زیاده از 300 سر بز مارخور مشاهده نمودیم که این نسبت به سالهای پیشین زیادتر می باشد. بز مارخور موافق مشاهده ها تقریبا 14-15 سال عمر می بینم. در حدود خواجگی ما بز مارخور از 1 ساله، 2 ساله، 5 ساله تا 10 ساله، 12 سالش را مشاهده نموده ایم. در هر گوشه موضع نوشتجات آید به منع بودن شکار در حدود مورد نظر گذاشته شده است. کارمندان این شرکت مثل پاسداران وطن شب و روز برای حفظ طبیعت و پیشگیری شکار غیرقانونی تلاش می‌ورزند. توی 6 ساله‌ای که کار فعالیت میکنیم
чуноне ки мушоҳида кардем аз солҳои пештар сафи ҳамин бузҳо зиёд шуда истодааст, сол аз сол зиёд шуда истодаанд. Айни ҳол фасли тирамо аст. вақти ҷуфтшавӣ бузи морхӯр яъне наринаву модина якҷошавӣ аст. онҳо таҳти назоратанд. муҳлати бордоршавии онҳо 5 моҳ давом мекунад. дар моҳи май аз 9 моҳи май бузғолакунӣ сар мешавад. бузи яксолаш якта мекунад, якум солда якта мекунад. баъд аз 2 солагӣ 2 3 бича бузғолача мекунад. ҳамаи кӯшиши мо бар он аст ки сафи ҳамин буз то чанд зиёдтар шавад. дар баландтарин нуқтаи мавзеъ онҳо бошишгоҳе бунёд намуданд ки на танҳо пойгоҳи муҳофизон балки маркази сайёҳии беназир низ ҳаст. аз ин ҷо сайёҳ метавонад назоратгар бошад ки чӣ гуна садҳо бузҳои морхӯр дар домана кӯҳҳо бо шукӯҳи табиӣ мечаранд. تعداد زیادی بزها را از 3 ساله تا 5 ساله تشکیل می‌دهد که این در آینده برای زیاد شدن بز مارخور خیلی هم خوب است. ما در این فصل برای زمستان گذرانی حیوانات های نادر تیاری می‌بینیم، علف جمع‌آوری می‌نماییم و حیوانات های نادر را از جمله مارخور را با علف در زمستان و با نمک تامین می‌نماییم. مارخور نمودی نادر حیوانات که با زیبایی ناتکرار و نقش مهمش در اکوسیستم مشهور است، با کتاب سرخ جمهوری تاجیکستان و اینچنین کتاب سرخ بین‌المللی وارد شده است. این بیانگری آن است که مارخور نه تنها برای تاجیکستان بلکه برای تمام جهان ارزش بی‌نظیری بیولوژی دارد. قید کردن لازم است که 2 می سال 2024 مجمع عمومی سازمان ملل متحد تشبث نوبتی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را پذیرفت و 24 می را همچون روز بین المللی مارخور اعلان نمود. اکنون هر سال در این روز جهان زیبایی این حیوان ناتکرار و ضرورت حفظ آن برای نسل‌های آینده را جشن می‌گیرد. غیر از مارخور در این موضع دیگر نمودهای حیوانات یابایی از جمله خوک زیاد دیده می شود. هر جانور در این مکان جایگاه خود را دارد و هماهنگ با طبیعت زندگی می کند. мавзеи ки айни ҳол мо қарор дорем деҳи хайрӣ ном дорад. чуноне ки шумо мушоҳида намудаед, ин ҷо дарахтони зиёд дорад ва ҷангалзораш ҳам зиёд аст. дар ин ҷо мушоҳида намудани хукҳои ёбоӣ хело ҳам ба назар мерасад ва инчунин бузи нодири морхӯр низ бисёр гашту гузор мекунад.
канори ёл ин танҳо як гӯшаи зебои диёр нест. ин мактаби зиндаи муҳаббат ба табиат, ганҷинаи биологӣ ва осоргоҳи зебои табиӣ аст. инҷо инсон эҳсос мекунад, ки чӣ гуна табиат метавонад рӯҳи хастаро ором созад ва дилро ба зиндагӣ пур аз умед кунад.